yabona lenkinga le ban no Royal AM isazoba nkulu ngempela because iRoyal AM right now ibhene ne-situation ne-PSL bathi lana ngamafusha iRoyal AM ngeyizidlala i-DStv Disc Challenge kulo nyaka lo yabo bingakazi idlale kulo nyaka ngo-2024 2025 season yabo bebengakaqali due to i-FIFA registration ban yabo. So iPSL isa reviewer lezinto zabo isa review ukuthi kahle kahle badlale noma cha basayimisile ukuthi bangadlali particular season lekuthiwa nje ngiyizidlale because menikhumbula kahle iRoyal AM ayikoleta lo mjida lo kuthiwa uRicardo Nascimento lo wedlalela iMamelodi Sundowns wafika la kwi-club yayo iRoyal AM kuthiwa uNascimento wa-release iRoyal AM ingakapheli i-contract yakhe kwakusele 2 months ukuthi iphele i-contract yakhe wa-release iRoyal AM due ama-financial issues because uma nikhumbula kahle noNugrovic naye wenenkinga neRoyal AM yabo ngenkinga zeyimali menikhumbula kahle so ba-release abani ba-release uRicardo Nascimento ingakapheli i-contract yakhe. uNascimento watshela iclub uthi hayibo i-contract yami ayikapheli seniyibreachile i-contract kumele ningikhokhele imali because kule contract le kumele ngithole imali. iFIFA anikeza iRoyal AM ama-transfer ban bayishaya nge-transfer ban nje kwathiwa nje ama-window amathathu ngeni baletha abadlali ngeni basayina abadlali yabo. Le mbahla iRoyal AM yaluza abadlali abaningi ngenxa lento le yaluza oHappy Jele yaluza uMenzi Masu yaluza uElias Pelembe yaluza oTebogo Potsane yaluza oLanchene Phalane baningi nje abadlali abaluza ngenxa lento le yabo. So inkinga right now ayikaka resolve kukuyona iRoyal AM uthi iyayiresolve inkinga regarding uNascimento nezimali zakhe noma yabo bayaqhubeka kanje bayiseve le ban abanayo yabo because mina indlela abaqhubeka ngayo this season bazoya ehlathini ngempela indlela nje abaqhubeka ngayo bazoya ehlathini because intwana zabo ngeke ize idlale ku-DStv Disc Challenge njengoba ingadlala u-DStv Challenge ngizwa amahemhem kuthiwa i-CapeTown Spurs yabo i-CapeTown Spurs ingenzeka ingene esikhaleni seRoyal AM because iRoyal AM ngeke izidlale ku-DStv Disc Challenge so intwana ze-CapeTown Spurs izongena esikhaleni seRoyal AM ziparticipate ku-DStv Disc Challenge because iRoyal AM isafixa le issue yabo ne-FIFA yabo. I-statement lesi esikhishwe ile team le-CapeTown Spurs namhlanje kusini so CapeTown Spurs are ready to field Royal AM spots in the Disc League if offered, says iCEO yabo. iCEO ya iCapeTown Spurs le yabo kuyona iPSL uthi yakuvuma inloku but ke nje ziningi izinto ziyenzeka bafethu ziyenzeka. Nina nibona kumbono onjani ukuthi Royal AM ingal-attend lolu daba lelikaNascimento because lolu daba lubucayi kakhulu. I-team yehlathini yabo i-team yehlathini and abaphathi bahleli abafuna ukuyi-accepta le nto ukuthi hayi kumele ba-active fast before i-team iziphupha because i-team izophupha manje i-team izophupha because abafuna ukukhokhela abadlali ba-decide ukurelease umdlali i-contract ingakapheli yabo because ukurelease umdlali i-contract ingakapheli kuza nama-consequences kwasekusele 2 months if I'm not mistaken i-contract yakho uthi iphele lo mshit.